Ni tere tere, mi nome è Jorge Hinojosa, matula en Ecuador. Masanaro, tahatenatu ke kulalta, mi se olla nagu vaga ametrikult ja tõsine asi ilmadest ja kõik see meteoroloogia asjadega lihtsalt selle informalt jutu, mis ma räägin teile. Siis palju selle meteoroloogia ja palju selle ilmateadus mina ei tea. Ma olen rohkem nagu müügimees ja tantsuõpetaja, mis ma tegelen. Aga ma käisin päris palju seal maakeeles Ecuadoris ja seal selle jaoks meil oli ilm natuke tähtis. Aga tavaelu meil Ecuadoris me ei räägi selle ilmas väga palju. No loomulikult need inimesed, kes on farmis või loomakad, nad vaatavad natuke rohkem seda ilma, aga see tavaline mure inimesed või kuulevad uudised või niimoodi, see ei ole tähtis seda ilma ütlema. Et kuidas see, kas see natuke vihma või natuke kuiv või niimoodi. Aga siis ma räägin natuke Ecuadoris ja siis pärast ma panen selle kokku, mis see, kuidas see Eesti võib-olla erinevus on. Aga jah, vahest kui inimesed kuulevad Ecuadoris, siis mõtlevad, et see on hästi kuum riik ja seal ei ole nagu midagi nagu külma, aga nagu te näete siin need piltides on melomagedes ja kui on maagi on üle 4500 meetrit, merepinna, siis meil on tavaliselt juba lund seal. Siis vahel no, hommikul need maakeeles on natuke rohkem lund kui tavaliselt. Ja see Ecuadori nimi on võtnud selle nimi, sest Ecuadori joon jookseb seal meie riikis natuke on, mitte nagu keskel riigis, aga natuke põhja pool on see Ecuadori joon. Ja tänu sellele meil on kõigest ütleme lähim punt paikest maalt või kui täpselt kuidas öeldakse, aga see on see, et kui me paneme see üks maagi, mis on selle, kas ma saan selle slaidi edasi, nüüd sain, nii, Siis, et te näete, siin on see keskpunkt, mis on maailma võtnud mingi keskmine osa, siis kui me näeme Chimborazo, mis on seal Ecuadoris, siis on umbes 2 kilomeetrit kaugem kui Everest. Ja see tähendab, et kui me läheme selle mae tipus, siis me oleme lähedam paikast kui Everest. Ja see on huvitav fakt selles Ecuadoris. Ja siis meil on siia selle, kus see Ecuadori joon jookseb, siis me saame ühe jala panna nagu põhja, et hemisfäär, noh, see North Hemisphere ja South Hemisphere. Me mäletame, kuidas eesti keeles oli selle maailma osa. Ja siis meil on seal need Galapagos saared ja džunglid. Siis põhimõtteliselt Ecuadoris on kolm erinevad regioonid. Üks on selle, ütleme siin selle ookeani ääres, siis on maagedes ja siis on džungel, mis meil on see. Ja siis on erinevate ilmad, erinevate ekosüsteemid ja see, mis on huvitav, et kui teile on huvitav, et kui seal džunglis on vihmane periood, siis rannaaares okipoolt. Aga põhimõtteliselt terve Ecuador meil on ainult kaks perioodid. Üks, mis on natuke vihmane ja teine, mis on kuiv. Ja paikes, rääkides nagu te näete, enne me oleme Ecuadori joone peale, siis meil on 12 tundi valgus ja 12 tundi pimedus. Siis see on kogu aeg samamoodi. Ja siis on hästi liigne orienteeruda, et kui sa näed, mis kell on ja siis kus paik on, siis tead täpselt, kus see põhja, kus see lõuna, kus see ida ja lääne on.
siis on väga lihtne orienteeruda selle järgi , sest paik on alati samas kohas . siis me saame selle järgi . ja mis on ka võib-olla huvitav , on see , et meil on erinevate kooli nagu aiad , sest kuna see vihmane periood , mis ütleme , et Eestis oli selle talveperiood , siis palju need koolid seal mere ääres , nad saavad nagu uputus , siis nad on puhkusele laiali , siis ütleme jaanuari , veebruar , märts on selline nagu puhkusperiood ja siis aprill lähevad kooli . aga maakeeltes on vastupidi , maakeeltes on umbes nagu Eestis on , et hakkame septembris ja siis juuni lõpetame , aga seal ütleme , seal on see rannakooli aeg on selline nagu see erinev on , nii et sellepärast jah , palju need võib-olla noh , vahel juhtub , et nad upuvad , aga noh , see risk on olemas , et võib-olla need mõned koolid on selle upumise risk . ja siis siin on see pilt , mis ma panin , see on minu pere , siin on vend , õed ja onu ja tütre , et onu pojad ja onu tütred . aga mis ma panin selle pildi siia , on see , et see oli täpselt tehtud nagu jaanuaris , et see on meie ilm seal jaanuaris on niimoodi . tavaline paev , siin on banaanid ja banaanid kasvavad kogu aeg . et meil on terve aasta on , saame süüa toores banaanid , me peame ootama , et kas see talve läheb ja tuleb ja edasi-tagasi , aga siis me saame selle , need mitte ainult banaanid , aga kõik need puuviljad , kes kasvavad nagu kogu aeg , mõned annavad kord aastas , mõned annavad kogu aeg , nagu sidrunipuud on väga head , sest nad annavad terve aasta , sest kui samas puus meil on lilled , meil on vaiksed puuviljad ja siis valmis puuviljad , see sidrun on väga hea . ja siis , kas ma saan seda natuke liigutada , nii , siis näete , siis on jah , see põhimõte , mis ma juba rääkisin , et 12 tundi on valgus , läheb kohe pimedaks ja samas hommikul läheb kohe valgus ja siis , meil on noh , see kuiv periood ja ütleme , märgem periood kui viimase aja . nii , siis üks töö , mis ma tegin siin Eestis peale seda koroona , sest ma olen terve elu , mis ma olen siin Eestis olnud 25 aastat , põhimõtteliselt ma olen suurema osa sellest olnud reisikorraldaja . aga siis , kui koroona tuli , siis ei olnud turistid ja siis ma kandideerisin , et aknapesijaks , et koietega ja siis talvel meil oli lumekatuse koristamine , siis on see suur vahe , sest Ecuadoris keegi ei korista lund katust nagu siin Eestis on vaja vahel , kui inimesed käivad ringi või autod või midagi on seal all , siis see töö ma teen siiamaani , mulle väga meeldib , et kui kutsutakse ja on vaja seda teha , siis hoia vormis . ja siis jah , selle firma , kes teeb seda töö , siis vahel meil on erinevad varvimised , tööd või noh , samas see aknapesu ja need asjad , mis meil on väga tähtis see ilm , et kas vihma sajab või kas ta on liiga kuum , on liiga külm jälle . et siis meie jaoks see ilm on väga-väga-väga tähtis , ütleme . ja siis , mis ma veel teen , nüüd hakkasin eelmisel aastal on rohkem selle giidiga töö , siis ma käin ringi . no rohkem on siin Eesti selle , ütleme no Põhja-Eesti ringis , Tallinna ja Lahemaa ja Ruhnu ja Paldiski ja niimoodi .
ja siis meil on inimesed , kes tulevad nagu igal pool maailma , siis on see ka , et see ilm on väga loev , et mis kogemus Eestis nad on , kui on ilus päike paistab , siis on ilus külastada ja kui vihmas , siis ei ole nii ilus . see juhtub igal pool , et samas kui eestlane läheb Egiptuse ja vihma sajab , siis ei ole mõnus . aga ja üks asi , mis on hästi , eriti sel talvel me nägime , on väga palju jää peal on olnud igal pool , siis on väga raske jalutada ja käia nendega . ja siis me oleme , kasutame need , kuidas on need kassid , mis on abivahendid selle jalanõude jaoks . aga jah , siis jah , ootame iga päev nagu tuleb ja siis me ei muretse väga palju selle ilma seal Ladina-Ameerikas või maailmas , seal kuskil Aafrikas ka on samamoodi , et ilm ei ole väga tähtis mõnele inimestele , mõnele teisele inimesele on tähtis , aga mina mõtlen rohkem , et me saame väga palju teha selle ilmaga , see nagu tuleb . siis ilm on nagu on , aga lihtsalt me saame nagu head riided kasutada ja ka majad kütta ja see , mis on vaja . kui natuke räägime selles majas ka , see , et meie ehitus on väga nagu lihtne . mul on vanaema ja mu ema köögid seal , kus nad elavad , seal ei ole aknad , see on nagu avatud , et terve päev ei ole nagu üldse nagu aknad vaja , sest ilm on soe ja lihtsalt need magamistubad on need , kas võrgud või siis mingi aken ja lihtsalt mingi putukad või mingi loomad ei tule nagu sisse , aga põhimõtteliselt terve aasta ei ole vaja nagu muretseda selle külma . Parem kui oh liigub , siis on mõnusam . ja nii ma arvan , et on rohkem aeg , vist on kõik , mis ma pidin nagu rääkima , võib-olla siis küsimus , aga kahju , see on nagu salvestatud . ma ei saanud tulla koha peal , aga alati mul on need küsimused ja ma saan võib-olla vastust teile anda nagu teise kaudu , kas emaili kaudu või Messengeri kaudu , aga alati võite küsida . siis see oli nüüd sellel talvel Kasmus , kui me oli kinni külmetatud ja see on üks minu lemmiktegevus on pea seista ja pildi teha , ükskõik kuhu ma lähen . aga aitäh ja siis kõige ilusa kevade algust . Ja taga .